DISKI lovers. Duvana da musirova tsira mafungwa na bora kadwa mashomasha te bodoni. Musirova belesa timu ya Khanyisa Chiefs. AMAKHOSI amahle. Yezu zotaka za mdini wa Khanyisa Chiefs. My brother, comes in tomorrow mesarushaka katino la bersori. Rikono jelaka fungo la duvala na musi. Din rashano te vateveli va DISKI lovers renfuna keep supporting us rizwezi zine rabasone nga veini nisonga ngo follow nsonga ngo subscriber rirote ri humwe na humwe une na rito daone ri yashika masha ori baka timu ya Khanyisa Chiefs duvala na musi hone usiku buno yo diwani yo saina musi wana Khanyisa Mayo. My brother, rombanga Khanyisa Mayo duvala na mzinga machewere kadiro manga phone richi kwamba uri na disumbesa mapunga uri nikoravelesa musiwana Khanyisa Mayo honza niko swifunesa nga manda udiwana achikoya ka timu ya Khanyisa Chiefs nanga ngo duvala na musi noita chiprofito chine cho duvala chiko velela duvala na musi osaini wanga timu ya Khanyisa Chiefs Khanyisa Mayo nirimini ya ndi toipuruledza Khanyisa Chiefs yoita mshumo wakuma iko mpachinepe cho sumbezori ndi mwa wayo Chiefs ndi timu ine aipati like ito wana mtambio bibao ono pesa brand Chiefs yambori mini so ndi batambi no bana experience ngamanda Khanyisa Mayo rambesa nga haye musir kefu ya pera iko tamba okora goal za kwinesa so dzimwe za players zine za top class but kana bana technique ya budi kama funga kukorere player Khanyisa Mayo ndikazo bona ngo idofita mudini wane churena ndiko for Chiefs ita zvandemesa zviamba zvinji kai khalamwa zvive zvikombore he khalamwa Chiefs iko nyaka trophy tidivuri ndi trophy pia mara yone iko sumbedza vana dzangalelo lori iwe ngo diwana ichiko hwala trophy ine ngave ya BETWAY Premier Soccer League kana I trophy ine yava ya imwe na imwe mara Chiefs ina dikitairo imwe ndoto chuwa ndiko dibusa ndiri umuna ni profitana duvala musa chigwamba ka Khanyisa Mayo na ndichibola ndawana Khanyisa Mayo seno nga timu ya Khanyisa Chiefs udautusani Khanyisa Chiefs Khanyisa Mayo musiri wabelesa duwana ka attacking ngauri ina basuwana bono divarawo ina basuwana bononga bo Velebai abatu duwana na msuwana Luke Bartman na duwana kutamba ina msuwana Mavuye enena na duwana kutamba hosa ino Khanyisa Mayo zwino kai attacking ina ravari kulabelesana nayo zwino ndi yanako edrawo value ka timu ya Khanyisa Chiefs udaba kuitusanga ndela de Khanyisa Mayo musona beza transition ya football ya Khanyisa Chiefs ngori football ya Khanyisa Chiefs ndikubona iko tambesa nga transition vasadza ka football ene Khanyisa Chiefs ene kuishumisa zvino kana plan dzine mugudisi vona bivene vakudzi plana zvino ndisako professor Khanyisa Mayo udofita vamumbula Khanyisa Mayo ndi mtu atodwa ka Khanyisa Chiefs asaone chikhala chori asainwa ka Khanyisa Chiefs ubya Chiefs ya mtoda yove ko vona uri angathusa gai ndi gai one angavala one bula richisadza ka attacking musi wana Khanyisa Mayo football yawe yote ndichito yangaredza ini ndi mtu kanene una chikili wakona umainasa wakona diwana kokora una technique yote the basis zione so class is permanent my brother. Before we close this conversation, I want to ask you the last question and I want you to predict ndizi pia timu taru zina niko ziwana ka top 3 ya DSTV ya BETWAY Premiership hisi zini ndizi pia timu taru zina niko ziwana ori hedzi zidovaka number 1 number 2 number 3 na oni zongo specialize ori number 1 dobe pio number 2 ya pio mara zile zidovala ka top 3 angen tamusi ligisa rechi opera after these 5 games no bona 5 games rather than 5 games Khanyisa Chiefs kadibana clean sheet rebona Mamelodi Sundowns rebona Orlando Pirates rebona Skuku nechiko trambo zwa kudinga manda ka top 3 ya BETWAY Premiership this season ungamana timu dzipyo taro. My brother abari ndizviyambe ndisa timi kana ndisa tatu wa zviyamba arali timu ya Orlando Pirates technically ya dilugisa yadzidzanya utothoma ngangomo havana udzuliwa pasi hadzudzanyiwa technical staff chote timu ya Orlando Pirates ndiko zviyamba na hasi ngadzi 5 za mwezi wa 9 ndiyane timu yene iko diwana iko Gia League ya BETWAY Premier League arali yanga dzidzanya technically ngori ndiko vona uri
timu yo khwaṱhesaho zwa zwino ri kwamba nga timu ya Orlando Pirates ndi ene timu yene vhori ina squad tshavhuḓi hu tou vhori technically i khou balelwa u dzudzanya hafha na hafha na hafha a vha khou ḓivha hune vha khou tou panga hone vhatambi vhaswa na hune vha khou tou panga hone vhatambi vha kale uri ndi gai ndi hafho ene mugudisi wa Orlando Pirates u tshe na vhuthada hone ngori mind you hu na structure a swika muḓini hune a vha hu na structure tsho khwaṱaho so a tshi thuthiwi structure ni tou tshi ring force arali ni khou vhona tshi songo khwaṱa ina na ni ḓo tshi khwaṱa mara arali vha nga tou dzula technically vha tou tshi khwaṱhisa tshone thimu ya Orlando Pirates ndi khou i vhona i kha vhuimo ha u thoma then ndi tshi dzhena kha vhuimo ha vhuvhili arali Mamelodi Sundown ya tenda u ḓiwana i tshi ngo tamba football ya Sundown ye ya ḓo ya fhaṱiwa nga mugudisi vho Pitso na mugudisi vho Rulani ndi khou vhona Sundown i tshi nga dzhia vhuimo ha vhuvhili hu tou vhori yone i khou vha dzingwena dza CAF Champions League ndi khou zwi amba nahasi nga dzi 5 arali zwa tou tea uri Sundown dzule fhasi lugise technically nayo i dzhie mugudisi vho Jose Rivero vhene vha pfesa football ine Sundown ya tamba yone ndi khou vhona dzingwena dza Champions League dza CAF Champions League timu ya Kaizer Chiefs ndi khou i vhona kha position number 4 a ti khou i vhona kha position number 3 ndi khou i vhona kha position number 4 position number 3 ndi khou vhona timu ya Sekhukhune ndi khou sedza zwine Sekhukhune tsha vha zwone kha 5 games ri khou amba nga timu ya Kaizer Chiefs ine ina clean sheet ndi zwone kha 5 game 5 mara a ina goal ri nga vha ri na timu ri khou amba nga timu ine i nga vha na goal dza 7 arali ndi siko to khakha so arali vha sedza Sekhukhune ri khou amba nga timu ine nayo ina goal nnzhi and i number 1 zwo zwino ndi kwamba so ngauri ina dzi goal nnzhi so ndi soko foza uri arali Kaizer Chiefs i khou ḓiwana i kha position 1 kana i kha position 2 kana i kha position 3 ndi mafhungo yo dzudzanya zwikukorele ndi hone ene ri khou vhona nga huna vhuthada win ndi zwone mara a zwi ambi tshithu u wina 1-0 and 1-0 dzone dzi tshi khou ḓa nga second half dzine arali vhe na korwa zwigolo zwivhili nga first half zwi vha zwi khou amba uri ni khou ḽiwa 2-1 na ndi zwone zwine ndi khou vhona hu tshe na vhuthada kha timu yeyo position number 3 Sekhukhune United position number 3 ndi Sekhukhune United Kaizer Chiefs yo sign Khanyisa Mayo Kaizer Chiefs are to lose. Are you saying Kaizer Chiefs is going to go back at top 3? Ri kwamba nga Khanyisa Mayo ene o sainiwa ari sure uri ḓo tamba na vha nga mu saina mara vha wana uri ha khou fita player vho Nabi zwa vha zwi khou sokou fana ngori vhono ḓifha vho Nabi first 11 nga nḓila ine nda i vhona ngayo vhono vha na first 11 ine vha ndi clean sheet 5 so zwi ḓo konḓa uri Khanyisa Mayo a tambe naye Khanyisa Mayo a tshi wana tshikhala kha ḓi sumbedzise uri a kone u wana game time ya ndi ḽone ḽa vha nyongo ambesa ngalo ngori hu na musi wana Luke Bartman havha na musi wana Vele Bai havha na musi wana Mavhuwe havha na musi wana Khanyisa Mayo havha vhathu vhoṱhe vho sainiwa nga thimu ya Kaizer Chiefs a vha tou ḓiwana vho tamba na mutambo na muthihi havha na musi wana Chislet ene nane khou ḓi tea u ḓiwana a kha tshikwadi havha na musi wana Igado ndi vhasiwana vha swikaho vha 7 vhane vha vha uri ndi vhaswa kha thimu ya Kaizer Chiefs vhane na vhone vha khou tea u ḓiwana vha khou wana tshikhala mara buso yanga ndi ya uri vha ḓo wana tshikhala nga nḓila ḓe ngauri thimu ya Kaizer Chiefs zwino i khou ḓiwana i khou wina and thimu odi mgudisi vho Nabi vha tshi nga tshentsha tshikwadi tshawo zwa zwino ngori vha khou wina ya tshikhala tshi ḓo ḓa my brother ndi tshi khou sedza uri thimu i tou vha na vhatambi vho vhalaho ngori hu vha na dzi injury ngori vha zwi humbula uri ligi ndi competition yo lapfhesaho and kha ye competition hu dovha vha na dziṅwe dzi competition nga fhasi hayo dzo no nga dzi MTN 8 dzo rala dzi Black Label dzo rala dzi Nedbank dzo rala so tshikhala tshi ḓo ḓa hu tou uri tshi ḓa tshi tshi khou ḓa kha vhone a vha ḓivhudzisa uri ndo wana tshikhala ndi nyago ita mini ngori ndi tshi khou amba ndi yone thimu yo no nga yo sainesa musi zwino uri thimu ya Kaizer Chiefs aina trophy kha hei season na nthihi musi ra vhalesa titea hu na trophy ya Nedbank Cup i khou ḓa kha i khou yo tamba CAF i dovha hafhu ya vha na trophy ya Black Label aina na trophy na nthihi kha hei season ndi kwamba nga Chiefs yone ya vha uri defending Champions League champion cup ya Nedbank so zwikayo Chiefs u defender cup yene ya vha uri dza ye dzhia season yo fhelaho i nga i defender hu tou uri kha CAF Confederation a inga
angaphumeleli nga iṅwe nḓila ngori i khou introducer muṅwe na muṅwe muswa kha heiḽa tournament so zwi ḓo lemela nyana uri team ya Kaizer Chiefs i ḓiwane kana i tshi khou kona u fhira kha group stage ndi hone nne kha CAF Confederation a i ḓo vha na vhuthada hone mara ndi khou vhona ina kapu ine i nga i dzhia ine ya vha uri ndi ya Nedbank ndi kapu ine ya vha uri yone ine i tou vha defending so team ya dzhene i tshi khou defenda i vhesa na maanḓa u fhira team yene ya vha uri i khou tou ḓi-introducer kha kapu. Thank you very much. This is DISKI Lovers. Make sure you subscribe, like, and comment. Fhedzi vha songo hangwa u ḓiwana vha tshi khou ri rambo uri ri ḓe hafho hune vhone vha ḓiwana vha tshi khou ḓiphina hone nga u vhona mitambo yoṱhe ya ḽa Afrika Tshipembe ri vha funesa zwone na